Ah, hey, hey. Ah, hello. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Awusangena kamnandi kanjalo ngane zakwethu, sangena sikhulukudela, sishaya ifosho, suka madoda, sishaya ama-gap down. Zehla ngaholoko ngane zakwethu, zehla siqomshela, suka madoda. Okwathi ake ngithi ake kudume ihlombe, kudume izandla, ake kudume ihlombe, kudume izandla, ake kudume ihlombe, kudume izandla. Apha amakhwela ey'nsizweni, ake ngizwe umkikizo ey'ntombeni, suka madoda. Wasekonakele. Enion. Langena ngempela lasho laphakathi, suka madoda, langenela gulukudela ithunjwa naloku amasondo. Endlini kwabo kwamntu eyihleka la ngikhona ingane zakwethu, uhlelo lwakho, suka madoda, sithi sikleza kogwansile. Umsakazo wakho kamabonakude uhamba phambili, Ithunjana Production. Ishayisa lothe, ngishaya indesheni, ngithi nje molo mhlobo wami. Singena kamnandi kanjalo ngane zakwethu ngomkanenezo kamafutha omdlwana, awu producer, my producer. Ngobuzwa ingane zakwethu, sihamba kanjalo nje ngomkanenezo. Imizuzu ilishumi ingane zakwethu, lishayele ihora lesine, liyozilahla kunina. Shona apha. Wathi angithi cofa cofa lapho amafutha omdlwana. Igama lami uFezi Sivumelwano, agreement ngakwaZulu. Umfoka sambese sika sobheqa zamsika mese wakhe pita pita kopita wethu amantombazana omdala nqaba yembube kade sakubona. Uyu mzukulu kamaplaza ingcwele bathi silinga abantu njengoSathane, ungaphuma phuma njengelanga, mgonoda kadinwa zidubula. Imini ungatheba theba noshaya inkonjane egqumeni ke kunanele iphondwane nondatshe lavuma ugedla kwelasogedleni. Uqaqaqaqaqugqisela kamqasa ubhobho umzithe igule engange kade jamlontahla. Eshe. Long division isibalo sehlulwa ama standard 1 + 1 sekhathele. Iminkozi. Iminkozi yokubeka suka madoda, uJojo Manqosho bathi ayihlabi yabholokoqa. Phihli phosho phihlize ngamabili ngamathathu wemahlalelo, uyawazi nabiza malini amaqanda esitolo. Sanibonani. Bengena nje ingane zakwethu ngendlula ngishaya uhayi hayi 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 hayi. Sanibonani, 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 sanibonani. Akungazivaleli ngaphandle ngane zakwethu, sivuleleni, sivuleleni iminyango singene. Siyanokha, siyanqonqoza, sithi qo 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 qo. Niyovula noze nivule ingane zakwethu, siyobe silokhu sila la. Ingane zakwethu siyabonga, suka madoda, bekungekho okuningi esikhona ingane zakwethu esiniphathele khona, bekukuveza nje ikhona kuphi nakuphi la ubukela khona ingane zakwethu. Siyacela nisivulele ingane zakwethu. Uhlelo lwakho lolu, Ithunjana Production. Ilona production ingane zakwethu ezokuthatha ikubeke ingane zakwethu, ikunikeze, ikuvulele amakhono noma ngabe ikuphi la ukhona mntakama. Ngiyacela ke ingane zakwethu ucofa cofe nje ingane zakwethu, ungene ephejini lethu ubuke konke amavidiyo esikuphathele wona, izinkulumo ezakhayo nakho konke okuhle. Siyatholakala kuzo zonke izinkundla zokuxhumana, uFacebook Fezi Sivumelwano Ithunjana, kanti sikhona na TikTok ingane zakwethu. Sishaya umqumshelo nje kanje. Bekuyilokho nje ingane zakwethu. Bengizonibingelela nje nginikhumbule ngithi sanibonane. Sengihosha inyawo ke ingane zakwethu, ngiyaphuma ingane zakwethu. Ngiyaphuma ngihosha inyawo, ngihosha inyawo, ngihosha inyawo. Ngehla ngobo. Bye bye.